Oke, keluarga, selamat sore. Kita lanjut kembali pada sesi ibadah. Ibadah pemindahan jenazah dari Tongkonan, dari rumah ke lumbung. Ya. Aku bagian dulu. Bagian dulu, bagian lantang. Nah, halo. Ompit, sini. Nah. Ini sama muka aku, muka Ria. Adik kakak. Oke, adik kakak. Nah. Oke. Jadi anak-anak Nenek Sembilan Jaya. Ini Nenek Sembilan Jaya, tetap damai. Kalau mau ibadah, ya. Hidup rukun dan damai. Dolo jomai la mentamaki kamenomban pa'pakatana lan te attu iate, dikua tabe' lako kita sola nasang, tapatorro pissan attu, tu sara' anta mennolo langngan olona Puang Matua, sitetena la umparandukki tu ada' la umpaserei tu batang rabukna te indo' nene' siulu' tu pada-pada tapakaboro' lan Puang Yesus. Mengkatabe'kan lako ambe' pendeta, indo' pendeta, la inde te Jemaat Gerizim Alian, la damai Jemaat Elim, la domai Jemaat Rengkai Serunde. Tabe' lako toroan to ma'parenta, tabe' lako toroan indo', toroan ambe' lan te tondok, sia tabe' lako pekapuangan kuma'doren kutasisolan lan te tarampak kamanusenan, sia tabe' lako kita sola nasang. Dolo jomai la mentamaki kapenomban pa'pakatana. Den ba'tu pira-pira tengkana sara' tu la taolai sola nasang. Iamotu ma'pempissanna, pungkaran kada tu marassan mo kipatengka, ma'penduanna, kapenomban pa'pakatana melolo alang tu la napanata Ambe' Pendeta Yonatan Saludeng S.Th. dari kombongan Jemaat Elim Rantepao. Sebagai pelayan firman dan liturgis, Bapak Pendeta dari Gerizim Area, Bapak Pendeta Latiang S.Th. Dan yang keempat, sangbuku duang buku kada tu la naparampo keluarga, na ma'pellimanna pa'pauku. Moi mako misola nasang, taparapa' o'ko'ta, tamentama kapenomban. Lako to la umpanata te kapenomban, disorong tu attu. Mohon izin, la dipanata situru' tu aluk na dibambangi lan Yesus Kristus, te to matuanta disa'bu kaboro'. Maria Salea Randabunga, almarhumah. Tu situru' aluk lan Yesus Kristus, la lako kasalamaran. Ian memungkinkan berdiri, dari kumpungan duka Kelam, kita nyanyikan dua kali. Ya, enak deh. Oke, oke. Aman. Iya. Aman. Aman, aman. Oke. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam penghiburan, nyatalah bagi kamu kekuatan dan sukacita dari Roh Kudus. Amin. Silakan duduk. Kita memaknai realitas kehidupan sebagai manusia. Oke. Sedikit. Manusia lahir, bertumbuh, beraktivitas, mendambakan dan memiliki sesuatunya, tetapi fana adanya. Yesus Kristus menjawab kefanaan itu dan sudah merubah arti kematian. Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati." Sebab pada waktu tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru, dan sangkakala Allah berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari sorga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu, kita yang hidup yang masih tinggal akan diangkat bersama-sama dengan mereka dalam awan menyongsong Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu, hiburkanlah seorang akan yang lain dengan perkataan-perkataan ini. Aku milikmu, Yesus Tuhanku. Aku milikmu, Yesus Tuhanku, kudengar suaramu. Ku merindukan datang mendekat dan diraih olehmu. Raih aku dan dekatkanlah pada kaki salibmu. Raih aku, raih dan dekatkanlah ke sisimu, Tuhanku. Jolo dinai la urrangi kadanna Puang, lan te parampa' kamasussan sisola mintu' bati'na sia rapu tanda tikunna, ondongpi mintu' kombongan sia pa'tondokan. Disipulung sola nasang umpennolaikomi, o Puang. Belanna inang tontong kikanappa'i kumua kamu ri pisang-pisangna Puangki, oto'na katuoangki, sia oto'na pa'katumbuangki. Lan ussoyananni tu sala misa'na aluk lan te allo totemo, iamotu ma'popellao alang. Dikamali' tu kadammi. Pa'perangiammi, o Puang, sia kinannuanna Penaa Masallo'mi umpakinaakan, dipemaranga meloi tu patu borongna te kadammi, mendadi kamatotoran sia pentoean lako kaleki, ussoyananni kasara sitarru'na, sia ullikai te katuoan sangapa battu pa'kamaseammi. Nagarri'kan Puang, ditontong pato umpennoloikomi. Lan Puang Yesu pela'bakki kimassambayang. Amin. Kadanna Puang tu la tarangi sola nasang, kupasakka' lan mai Sura' Pa'pudian pasala' 116, angka 15 na 16. Mazmur 116 ayat 15 dan 16. Terluput dari belenggu maut. Berharga di mata Tuhan, kemudian Demikian semua orang yang dikasihi-Nya. Ya Tuhan, aku hamba-Mu. Aku hamba-Mu, anak dari hamba-Mu perempuan. Engkau telah membuka ikatan-ikatanku. Amin. Ianna dibasa lan basa Toraya nakua, keangga' kapua dio olona Puang tu kamateanna tu mai to mengkaolana. O Puang, tonganna aku te taummi. Ondongpi inang taummina', sia anakna kaunammi baine. Kamumo tu mangka ungko'ka'i tu mai pungoku. Amin. Maupa'ki' ke taperangi tu kadanna Puang, tatontong bang makaritutu unturu'i, sia umpessa'bianni lan lu katuoanta. Kematian yang berharga. Mintu' rapu sia kombongan sallo'na Puang, kusanga tae' na aku manna umpemarangai, ba'tu untiro malesoi kumua sae lako attu totemo te, ianna den tu mammaran mata, na den tu ungkapan belasungkawa ba'tu pa'uai mata, ullendu'i karangan bunga, inang bari-bari iate Mazmur 116 ayat 15 tu dikutip. Ya, den kumale lako misa' sara' rambu solo', na buda liu tu karangan bunga, paku pemaranga-ranga, da'dua ri tu kutipan Alkitab. Iatu misa', iatu lan mai sura'na Rasul Paulus lako Timotius. Nakua, "Aku telah menyelesaikan pertandingan. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman." Misa' to. Na iatu misa' iamote Pa'pudian 116 angka 15, pa'kureken-reken inang bandu buda tu kutipan Mazmur 116 ayat 15. Den karangan bunga inde jong, baya duka dio le. Oh, tae' kutipan dio. Oh. Itu satu kenyataan. Harga ba'tu angga'. Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, harga adalah suatu nilai tukar yang mungkin bisa disamakan dengan uang atau barang lain yang diperoleh dari suatu barang atau jasa. Ya. Suatu nilai yang dapat diperoleh dari barang atau jasa. Taona dikua suatu nilai tukar yang bisa disamakan dengan uang untuk seseorang. Ya, untuk barang atau jasa. Kalau bacaan kita saat ini, khususnya ayat yang ke-15, pemazmur mengatakan, berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya. Pertanyaannya, kematian yang bagaimana yang disebut kematian yang berharga di mata Tuhan. Kamatean umba susi tu nasanga to ma'pudi kamatean keangga' dio olona ba'tu dio pentirona Puang. Tentu ada ukuran yang dipedomani, yang menjadi kriteria sehingga seseorang mengatakan kematian itu berharga. Dan mungkin saja kita yang hadir saat ini punya ukuran yang berbeda-beda. Apakah semua orang yang sudah mati atau sudah meninggal, kematiannya dapat disebut sebagai kematian yang berharga? Mintu'raka tu ma'rupa tau, assalan matemi ba'tu assalan unnolami lalan sangbamba, digente' nasangmo kumua to maupa' belanna keangga' kapua tu kamateanna dio olona Puang. Atau apakah yang dimaksud kematian yang berharga ialah kematian dari orang-orang yang upacara pemakaman jenazahnya dilakukan secara meriah dan sempurna menurut adat istiadat. Ianna di bahasa Indonesia dikua sundun tu patiran sangka'na. Na ianna disoyanan tu sara' sitetena palumpunan batang rabuk, na disinggi' kumua, tiromo itu tau tongan tu to natampa deata, malulun rante naola, umpamampu padang-padang. Iaraka to tu ukuran tu parallu dipentoi lan umpokadai kumua iatu kamateanna tu tau iato kamatean keangga' dio olona Puang? Kusanga mintu'ki' tu ma'dioren attu totemo te, nang la takua nasang taona ia sukaran kumua assalan matemi tu tau, disanga nasangmi keangga' tu kamateanna. Tae' dukana ia mendadi sukaran kumua assalan sundunni patiran sangka'na tu misa' tau, o dikuami inang keangga' tu kamateanna dio olona Puang. Kalau demikian, kematian yang bagaimana yang sebenarnya dimaksud kematian yang berharga? Kalau kita mencermati pembacaan kita pada saat ini, yang dimaksud kematian yang berharga ialah, kalau dalam terjemahan bahasa Indonesia, kematian orang yang dikasihi Allah. Pa yang kupasitiroi terjemahan Sura' Madatu, takua kurang pas. Pa ia la'bi mandalan tu terjemahan Sura' Madatu. Kamateanna tu mai to mengkaolana Puang. Kematian orang-orang yang taat dan setia dalam seluruh kehidupannya kepada Tuhan. Kematian dari orang-orang yang selama hidupnya percaya dan mempercayakan hidupnya kepada Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, kematian yang berharga ialah Kematian dari orang-orang yang selama hidupnya menjalani, melakoni kehidupan bersama dengan berbagai perkaranya dengan kerendahan hati di hadapan Tuhan, dan tentunya itu juga menjadi pegangan, menjadi penuntun baginya untuk menjalani kehidupan dalam kerendahan hati dalam hubungan dengan